Hola chicas y chicos de YouTube, hoy estamos en un nuevo video. Como vieron en el título aquí abajito, vamos a estar haciendo un slime de vuelta. Bueno, lo que necesitan es un bol para hacer la mezcla, una cuchara para revolver toda la mezcla, colorantes, o si quieren no le ponen, lo fundamental que es la plasticola. Yo en mi caso voy a usar Model, que me funciona así, o Limón o Elmer's también lo puede ser, y detergente AC o Borax o detergente Ariel. Bueno, y acá tengo un slime que hice yo recién antes de hacer el video, y ven como me quedó re bien, super, lo hice chiquitito, pero no importa, lo importante es que hicimos slime. Y bueno, empezamos con el video. Primero que van a hacer es echar su goma o plasticola, no toda, la cantidad que ustedes quieran, si quieren le pueden tirar todo. Esta es de 250 gramos, me la compré hoy, está. Y probé con un poquitito. Ah, y también van a necesitar agua, yo te la voy a poner el dispenser de agua, aunque sea agua para tomar, pero no importa. Bueno, voy a usar el color cualquiera de los dos, o rojo o naranja. Ustedes pueden usar el color que quieran, o si quieren no le tiran. Bueno, solo de tirar el colorante. Yo voy a ver cuál me funciona. Primero voy a empezar con el rojo, que es el que menos tiene. Si no tiene, uso el naranja. No tiene, voy a usar el naranja. Que veo si tiene o no. Porque cuesta medio. Y este tampoco tiene. No, había color, antes iba a salir color. Bueno, vamos a intentar. No, ahí perdí color. Salí. Sí, salió una gotita, un poquito, pero por lo menos salió. Vean, ahí salió un poquitito. Ahí. Y bueno, ahí revolvemos. Ah, quedó un color pastelito, un color medio clarito, pero no importa, por lo menos quedó un color. Vean cómo quedó el color. Ahí, vean cómo quedó. Cuidado que no se nos caiga nuestro slime. Vean. Bueno, ahí vengo en un segundo, espérenme que voy a tirarle un poquito de agua. Y bueno, como ven, acá ya le tiré agua. Ahí está el agüita. ¿Y ustedes conocen la marca de Siemens? La marca del agua Siemens. Bueno, yo tengo ese agua en mi casa, pero no estoy usando ese agua. Yo les dije que iba a usar la de dispenser, pero después dije que no, porque iba a estar agua para tomar el pepe. Y bueno, vamos a empezar tirándole el detergente, ya que les quedó así liquidito. Le voy a tirar un poco para que sea, le tiré agua para que sea un poco más grande. Y sí, eso sí, yo le tiro una tapita para que no pasarme. Y le voy tirando poquito a poquito. Y si falta un poquito más de detergente, le tiro un poquito más en la tapita. Y bueno, vamos tirando de a poco. Y se nos va haciendo ya. No es que quiero que sea jiggly, pero... No es que quiero que sea chicli, quiero que sea así normal, pero le tiré agua para que sea más grande. Igual el chicli se hace con mucha agua, más agua que pegamento. Mucha más agua que pegamento se hace el chicli. Y bueno, vean, ya se nos está haciendo una bolita, vean.
como que nos hace la bolita ahí. ¿Ya? Y bien. Bueno, súper bonito. Le tiramos un poco más de... O también si quieren pueden tirarle espuma de afeitar para que sea fluffy. Ay, yo tenía espuma de afeitar, no sé por qué no la usé. O sea, no espuma de afeitar, tengo una manera de hacer slime fluffy sin espuma de afeitar. Ah, en el próximo video voy a hacer un slime fluffy sin espuma de afeitar. No va a ser el mismo, va a ser mañana tal vez, no sé. En todos los videos, en algunos videos les digo las fechas de los días. Y hoy es... Ay, no sé qué día es. Esperen que le voy a preguntar a mi amigo qué número es. Tomás, ¿sabes qué número de día es hoy? ¿Dónde qué? ¿Eh? ¿Qué número? ¿Qué? Bueno, no me quiere decir qué hora es, así que... Digo, no me quiere decir qué día... O sea, qué número de día es. Y así que hoy lamentablemente no le voy a poder decir el día que es. Ay, wow, ya nos está quedando. Wow, wow, me tiene copiado. Ustedes conocen la canción de... La de que dice, wow, wow, me tiene copiado, wow. Ah, no sé. A ver, ya lo voy a agarrar porque ya se me despegó. Hasta el próximo video, adiós.